Mungkin boleh lagi Pak Aris, mohon maaf untuk minumannya Coca-Cola mungkin bisa ditambahkan. Ngumpinnya apa kue? Ya Allah si Wawan udah diminum juga. Parah juga Wawan. Semuanya udah pegang gelas. Jangan diminum deh, jangan diminum. Belum diminum. Tunggu apa-apa. Ya, jadi ini tradisi Kampai, tradisi Jepang. Jadi biasanya untuk menambah semangat dan kesabaran. Cis leh. Nah, apa namanya? Terima kasih ya. Kita mudah-mudahan acara ini kita akan solid, ya. Kesabaran kita juga makin akrab, ya. Nanti hitungannya 3, 1, 2, 3, sampai semangat. Setuju? Setuju. Ya. Oke ya. 1, 2, 3,